Nu'udar joven tenke hadomi ambiente, tanba ne'e tenke soe lixu iha nia fatin. Preokupasaun ne'e hato'o husi joven Odelia Fernandes ba STL iha Jardín Largo Lecidere, kuarta ne'e. Nia dehan iha maluk juventude barak mak la iha konsiénsia hodi kontinua soe fo'er arbiru. Nia tenik ba governu foun mai tenke prepara lixeira no aumenta ekipa ne'ebé rauta fo'er, nune'e bele hamoos sidade Dili loroloron. Ekipa saneamentu tenke hamoos sidade loron-loron, nune'e vizitante sira husi rai-liur no rai-laran bele sente ambiente ne'ebé saudavel. Ha'u nu'udar joven ida, ba ha'u, loos ne'e ita tenke hadomi ambiente, ne'ebé soe fo'er ba fatin ne'ebé ita-nia governu prepara ona, i iha ne'ebá lixu fatin barbarak, ne'ebé ba maluk sira barak. Ema la iha konsiénsia sira soe fo'er arbiru, hanesan avó sira. Sira mai hemu plástiku sira-ne'e sira uza tiha, han, halo dosi ruma han tiha, entaun fo'er sira, sira hanesan la soe iha fatin ida, la soe iha lixu fatin. Sira soe namkari ida-ne'e halo ha'u, nu'udar joven ida halo ha'u triste haree ba sira-nia halo ka atitude sira-ne'e. Observasaun STL iha terrenu, durante eleisaun parlamentár, área Largo Lecidere la hamoos to'o agora, tanba ne'e lixu kontinua butuk hamutuk no naklekar iha fatin-fatin. Zenice da Costa, STL News. Keta haluha like, comment, subscribe, i no mós bele fahe tutan.